Ӟечбуресь! Эфирын «Иворъёс» но адӟытонмы, студиын Валентина Русаева. Ужан арнямес йылпумъяськом таӵе иворъёсын. Устоез йӧскалык школа вожвылъяськонэ куриськонъёсты кутон йылпумъяське. Отчы пыриське Якшур-Бӧдья ёросысь Кекоранысь школа. Нотаос вылэ пуктэм кырӟанъёсын бичетэн тодматскон ортчиз Ижкарын. Бичет туж аспӧртэм, сое ляб адӟисьёс дасязы. Удмурт йӧскалык театр 90 ар тырмонзэ пусйиз. Юбилейлы сӥзем ӝытын устооссэ ужасьёсты данъязы. Яратӥсьёслэн нуналзылы ялэм вожвылъяськонмылэн вормисез тодмо луиз. Со Ижкарысь Санниковъёслэн семьязы. Элькунамы нуналаз 2000 пала адямиос коронавируслы пумит прививка пукто. Тужгес мылокыдо вакцинаци пыр пото Ижкарын, Можгаын, озьы ик Балезино, Эгра, Дэбес но Кез ёросъёсын улӥсьёс. Адямиос «Госуслуги» портал но асьсэ эмъяськонниосы пыр прививкалы гожтӥсько. Али 5000 пала адями черодзэ возьма. Вераны кулэ, вакцинациез улон интыя юнматэм поликлиникаын пуктыны луэ. Собере ӝоген 10 мобильной медкомплексъёс но гуртъёсы вуылыны кутскозы. Тодады вайто, вакцинаци ас мылкыд каремъя но дунтэк ортчытӥське. Туннэлы Удмуртиын нырысетӥ компонентсэ 13 200 пала адями пуктӥз ни, кыкетӥзэ — 1,5 сюрс пала адями. Удмуртиын коронавирусъя капчиятонъёс кутэмын. Тодады вайтом, нылпи садъёсын утренникъёсты анай-атайёсын ортчытъяны лэземын. Но нылпи садъёс трос куноос понна ӧсъёссэс усьтыны уг дырто на. Озьы Ижкарысь нылпи садъёсын ужрадъёс анай-атайёстэк ортчылозы. Сыӵе куронъёс кар администрациысь дышетонъя управление пуктӥз. Матэктӥсь праздникъёслы, 23-тӥ тулыспаллы но 8-тӥ южтолэзьлы сӥзем утренникъёсты ульчаын яке онлайн амалэн ортчытыны ӵектэмын. Куноостэк соос радъяськозы Кияса ёросын но. Решение принять каремын, что 23-тӥ февральлы мероприятиосы анай-атайёсты пока ум лэзе. Малы ке шуоно, ОРВИ но ОРЗ черъёс вань али ещё коронавирус сяна. А вообще коронавирусъя учконо ке, милям туннэ нуналлы одӥг школьникмы но, одӥг нылпи детский садын висисьёсмы ӧвӧл. Собере капчигес учырлэсь ке, малпаськом, 8-тӥ мартэз пумиталом ини анай-атайёсын ӵош. Ижкарысь нылпи садъёсын сюдон аутсорсингъя мыноз. Нырысетӥ тулыспалысен озьы ужало ини ньыль нылпи садъёс. Та дыре вань нылпи садъёсын сиён интыосазы ик пӧрало. Пилот проект умоен ортчиз ке, анай-атайёс дунъязы ке, эскерись ёзэтъёс умоен пусйизы ке, нылпиослы сиён-юон нимысьтыз огазеяськон дасяны кутскоз. Таӵе амалъя али Ижкарысь 87 процентэз школаос ужало. Устоез йӧскалык школа элькун вожвылъяськонэ куриськонъёсты кутон туннэ йылпумъяське. Конкурс чакламын удмурт, бигер но пор кылъёсъя тодон-валан сётӥсь дышетсконниослы. Якшур-Бӧдья ёросын вожвылъяськонэ пырисько ньыль школаос. Ваньмаз удмурт кылэз дышето. Лена Слесарева вуылӥз Кекоранысь дышетсконние. Удмурт литературалэн азиськон сюресаз бадӟым инты басьтӥз «Гудыри» газет. Умой. Кекоран школаысь укмысэтӥ классын удмурт литературая урок. Шӧдӥське, нылпиос ӟучомемын. Но удмурт кылэз татын ваньмыз 124 пинал дышетэ. Дышетӥсьёс ужазы куто «Ӟеч-а, бур-а, удмурт кыл» программаез. Покчи классъёсын дышетӥсьёсмы кутскизы, и милям выжоно луиз со программа вылэ. Туж потэммы уг поты вал, али но мон туж пумит солы, малы ке шуоно, пиналъёсмы огласянь гинэ дышето удмурт кылэз, вераськыны, шуомы, грамматика ласянь но чылкыт, вольыт гожъяськон сярысь вераськонэз ик ӧвӧл. Кекоран школа кылдэмез дырысен йӧскалык инлыкен ужа. Татын сямен удмурт кылэз ёросын дышето на эшшо куинь школаос. По выбору родителей изучается. Из 13 школах у нас серьёзно, базово, основательно в четырёх школах. Во всех остальных факультативах, во внеурочной деятельности тоже большое внимание уделяется как краеведению, так и погружению в языковую среду. Но та вакыт туж ӧжыт часъёс кылемын. Кекоранын арняяз куинь. Со кыллы но, литературалы но чакламын. Соин бадӟым саклык висъяське удмуртлыкен герӟаськем кружокъёслы. Кылсярысь, театральной. Берлоез вормонзы нылпи театръёс пӧлын радъяськись «Артэ» элькун фестиваль. Дышетско сцена вылын выступатьтыны, удмурт произведениосъя мини-спектакльёс дасяло. Со спектакльёсынызы участвоватьто конкурсъёсын. Малпаськом пыриськыны конкурсэ «Лучшая организация, образовательная организация национального образования». Осконмы вань ӧжыт, может, и вормисьёс но луомы, но тыршомы. Устоез йӧскалык школа элькун вожвылъяськонэ куриськонъёсты кутон йылпумъяське. Конкурсын удмурт кылэз дышетӥсь кык устоосыз школаос быръемын луозы. Быдэн одӥген бигер но пор. Лена Слесарева, Василий Хохряков, «Иворъёс». Кык нылкышноос вӧсь луизы авариын. 11-тӥ тулыспалэ Завьял ёросысь Ожмос — Кетул сюрес вылын «Лада Ларгус» машина сюрес дуртӥ мынӥсь кык нылкышноос вылэ пыриз. Автомобиль сюрес урдсы йырчикин берытскиз, вӧсь луэм нылкышноос эмъяськонние вуттэмын. Вераны кулэ, сюрес учырлэн одӥгез мугез — йӧвалег сюрес. Та пумысен кун автоинспекциын ужасьёс административной кыл кутытонъя уголовной уж ӝутӥзы. Тужгес но ичиез уждун элькунамы — 12 079 манет. Сыӵе уж кагазэз элькун кивалтэтлэн тӧроез Ярослав Семёнов юнматӥз. 1-тӥ толшорысен кутскыса, ужась муртлэн уждунэз солэсь ӧжыт луыны кулэ ӧвӧл. Пусъёно, со лыдпусэ уг пыро ватсам выплатаос, нош со шутэтскон, праздник нуналъёсы но уйёсы яке кинэ ке воштыса ужам понна. Со сяна, соглашение уг кутӥськы федерал катэн пуктэм МРОТ. Удмуртиысь тужгес пичиез уждунлэсь бадӟым луиз ке. Нотаос вылэ пуктэм удмурт кырӟанъёсын «Лулгур» бичетэн тодматскон ортчиз Ижкарын. Бичет туж аспӧртэм. Вашкала кырӟанъёсты люказы ляб адӟисьёс, Ижкарысь сукыръёслэн «Мечтатели» театрысьтызы удмурт ансамбльысь нылкышноос. Сукыръёслэн «Мечтатели» театрысьтызы удмурт ансамбльысь нылкышноос куноосыз пумитало. Ӧтчаськыны нош мугзы бадӟым. Удмурт кырӟанъёсын поттэм «Лулгур» нимо выль бичетэнызы тодмато. Отчы пыртэм кырӟанъёссэс быдэсто. Та кырӟанъёсты соос асьсэос ик люказы, тодэ ваёнъёсысьтызы, озьы ик гуртъёсы потаса. 36 кырӟан. И со отысь ми 11 кырӟанэз тодкомы ини. Туж чебересь, умоесь, шулдыресь кырӟанъёс. Куно пумитан, армие келян. «Шулдыр задор» кырӟанэз кырӟаськод ке, отын уже ачид вырӟыны кутскылӥськод, и пыдъёс асьсэос эктыны пото ини. Отын уже тоже малпаськиськод ини со мар сярысь, а вань кырӟанъёс ведь, соос ведь улонысь кутэмын. Адӟисьтэмъёслэн огазеяськоназы кылдэм но куашкан калэ вуэм «Азвесь» ансамблез бурд улаз басьтӥз сукыръёслэн «Мечтатели» театрзы. Сыӵе воштӥськонъёс Президент фондысь утэм грантлы луыса ортчизы. Театрлэн режиссёрез Анастасия Семёнова-Романенко мылокыдо басьтӥськиз юрттыны та удмурт нылкышноослы. Сборник азьпалан но егитъёслы кулэ луоз, шуэ. Вераны кулэ, кин уродгес адӟе, шуом, та дуннеез, ведь синмыз лябгес адӟе, но со мукетгес сямен кылэ та дуннеез. И туннэ ми соослэн куараоссы пыр кылӥськом соослэсь дуннеез валанзэс. Мон тау карисько та проектэз радъясьёслы, малы ке шуоно, соос не просто концерт, фестиваль гинэ ӧз радъялэ, соос дасязы, сыӵе сборник поттӥзы. Нош куноос буш ӧз лыктэ. Лулчеберетъя элькун министр Владимир Соловьёв артистъёслы арган кузьмаз. Юлия Степановна, кутэ, эн узьылтэ. Владимир Михайлович, туж бадӟым тау. Таӵе бадӟым кузьым сётӥды. Виталий Сергеевичлэн тазалыкез мед луоз, ну, солэн компания. И тӥляд тазалыкды мед луоз. Шудбур но тазалык, тау туж бадӟым. Светлана Добрякова, Елена Обуховская, Юрий Зелененький, «Иворъёс». Удмурт йӧскалык театр 90 ар тырмонзэ пусйиз. Юбилейлы сӥзем ӝытын устооссэ ужасьёсты данъязы. Но артист понна котькуд вакытэ тужгес вылӥ дунъет со учкисьлэн кичабемез. Удмурт театр — быдэс дунне. Шекспирлэсь кылъёссэ тазьы берыктӥм ке, чик но ум янгышалэ дыр. Удмурт адями понна Удмурт йӧскалык театр зэмзэ но дуннеез усьтӥсь луэ. 90 ар ӵоже кӧня ке сюосын спектакльёс пуктэмын. Учкись соос пыр ассэ но палэнысен адӟыны быгатэ, мукет дуннеос сярысь но тодэ. Москваын улыса, одӥг пол бертылӥ мон ньыль спектакль учкыны. Ньыль спектакль учки, самолётэн бертӥ, самолётэн ик кошки. Ньылетӥ спектакльме ӝыныё учкыса кошки, дыртӥсько вал ини аэропортэ. Ну, калык ветлэ шутэтскыны театрэ. Куке со маке шумпотонзэ татысь утча, кин ке маке шугъяськем улонзэ татысь утча. Удмурт театрлэн учкисез самой ӟеч учкись. Ми туж шумпотыса шудӥськом, возьмаськом соосыз. Мылкыдэз ӝуто. И туж небыт отзывъёс гожто собере. Шедьто. Кин понна театр нырысь ик, учкись яке артист отын валтӥсь? 90 арзэ тырмытэм театр понна та юанлы валэктон тодмо. Театрын нокин но главный ӧвӧл. Главный со луэ ӵош лэсьтэм, басьтӥськем уж. Артист со лэсьтэ, учкись дунъя, режиссёр шуид-а, режиссёр со оглом ваньмыныз кивалтэ. Удмурт учкись понна котькуд артист аслаз чыжы-выжыез кадь. Шумпотымон, театрын ялан выльёсыз кизилиос ӝуатско. Самой последнийзэ мон кудзэ ке адӟи, чылкак паймытӥз монэ, Василей. Ну, настолько мыным со паймытӥз. Мон туж трос уг ветлӥськы али. Ну, умой ласянь. Умой ласянь. Пинал артистъёс кыӵе отын. Ну, вот чылкак соосыз выль кизилиос уже. Удмурт калыкез театрезлэн юбилееныз ӟечкыланы вуылӥзы вылӥ куноос. Если есть зритель, есть ради кого ставить такие прекрасные спектакли, значит, театр жив. И, конечно же, вас, те, кто здесь сегодня на сцене, ветеранов, которые в зале. Потому что именно благодаря вам Удмуртия не только территория спорта, но и Удмуртия абсолютно точно театральная. Элькун тӧролэн пуктэмезъя, Йӧскалык театрлэн кивалтӥсез Андрей Ураськин Удмуртилэн данъян грамотаеныз пусъемын. Игорь Моисеевлы Удмуртиысь калык артист ним сётэмын. Светлана Сергеева элькунысь дано артистка луиз. Пӧртэм данъетъёсын пусъемын театрысь мукетъёсыз но ужасьёс. Светлана Пикулева, Василий Хохряков, «Иворъёс». Нош Можга ёросын «Кватчи табань» фестиваль ортчоз. Сӥземын ужрадзы удмурт йылоллы. Тыл йылпумъяськем бере, черсӥськон бырем вакытэ, егит нылъёс ветло вал коркась корка черсонъёсын ӵош, табань пыжыса доразы, собере ваньзы люкасько одӥг корка, но пото ураме нискыланы тӥни та черсонъёсын. Таӵе йылоллы сӥзем милям радъяськоз ужрад Кватчи гуртын. «Кватчи табань» фестиваль ньылетӥ арзэ ортче. Ужрадын пӧртэм пумо табанен куноято. Таяз радэ но мылкыд карисьёсты пӧртэм ӵошатсконъёс, пӧраськонъя мастер-классъёс, киужъёсын адӟытонъёс витё. «Кватчи табань» 7-тӥ южтолэзе ортчоз. Яратӥсьёслэн нуналзылы ялэм вожвылъяськонмылэн вормисез тодмо луиз. Со Ижкарысь Санниковъёслэн семьязы. Соос мукетъёсыз сямен ик хэштеген ас семьязы сярысь мерлыко вотэс бамамы ивортон интыязы но вормизы. Марина но Иннокентий 2013-тӥ арын Ижкарысь одӥгаз кафеын ужакузы тодматскизы. Куспазы яратон ӝог бугырскиз, шуо. Семья кылдытӥзы, табере кык пиоссэс будэто. Милям пиосмы нимо Мартин но Мирон. Ми туж яратӥськом шудыны. Гужем туж ми яратӥськом великен ворттылыны, вань семьяенымы, ваньмы ньыльнамы ик, паркъёсын отдыхать кариськом, олокытсы но путешествовать кариськом машинаен но, маин но. Милям телерадиокомпанимылэн ялэм вожвылъяськоназ пыриськыны Санниковъёслы тодмозы ӵектэ. Куриськонъёсты кутон йылпумъяськон азьын ӝогак семьязы сярысь ивортон гожтӥзы но мерлыко вотэс баме интыязы. Конкурсэ пыриськыны Марина но Иннокентий соку ик огкылысь луизы. Яратӥсьёслэн нуналазы соос понна одӥгез валтӥсь праздник луэ. Туннэ понна ваньмыз. Ӟеч луэ, выльысь пумиськытозь.